Pamiarsa, sasampun muputang pamargin vaksinasi majeng krama ring zona hijau, raris Badung pacang ngutamayang vaksinasi majeng krama ring Kecamatan Kuta. Parindikan inucap wantah matetujon antuk digelisang pamargin vaksinasi tur ngeniang zona hijau ring Kuta. Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa maosang, sajeroning utsaha digelis nangiang pariwisata miwah perekonomian ring Bali miwah Badung pamekas ring masan pandemi, pemerintah pusat sampun netapang wewidangan zona hijau majeng Bali. Ring Badung wenten petang kelurahan kadadosang zona hijau, inggih punika Kelurahan Tanjung Benoa, Kelurahan Benoa, Kelurahan Jimbaran ring Kecamatan Kuta Selatan, saha Kelurahan Tuban ring Kecamatan Kuta. Yening zona hijau sampun puput nglaksanayang vaksinasi, pemerintah pusat pacang ngawit ngabungkah pariwisata MICE sakadi paruman internasional sane kalaksanayang ring Bali, tur ngaryanin program Work from Bali. Parindikan inucap pinaka pidabdab sajeroning ngwangun rasa percaya internasional yening Bali sampun aman. Yening pamargin vaksinasi ring zona hijau sampun 80%, tim pacang katujuang antuk wewidangan Kuta. Sajeroning nyokong pamargin vaksinasi, Suyasa dahat muatang prakanti saking camat, lurah, bendesa wiadin kaling, antuk nyiagayang sarana penyokong saking kawentenan petugas vaksinasi sakadi laptop, printer, kursi miwah meja. Lianan punika, Suyasa taler maosang indik pacang kabungkahnyane pembelajaran tatap muka, PTM, sane pacang kakawitin saking sekolah ring Kecamatan Petang, sane akehan pinaka wewidangan zona hijau. Rauh mangkin Satgas COVID-19 Kecamatan Petang kantun nglaksanayang seseleh, tur nyantosang pacumpuan saking para yayah rena sisya. Ring Petang pacang kadadosang pratiwimba pamargin PTM. Pradé sampun sida mamargi becik, raris kalanturang majeng sekolah sane lianan. Lianan punika, anggota DPRD Badung Anom Gumanti nyarengang para lurah, bendesa adat miwah kaling ring Kecamatan Kuta, mangda masikian tur antuk sinarengan nyobiahang pamargin vaksinasi puniki. Dane taler mapangapti, mangda samian angga antuk sinarengan ngwantu petugas medis tatkala vaksinasi mamargi. Yening nenten wenten genah sane becik, mangda maprakanti sareng pangusaha, utamanipun majeng sang sane nuenang hotel. Sugiadnyana, Denpos, nguningayang.